Абылра аныҟала ауха аԥшәма хаҵа аҩны дыҟамызт. 24 сааҭ инархысхьан афымца лашара иахҟьаны аҩны амца анакыз. Аԥшәма ԥҳәыс лани лареи шьҭалахьан. Аҩны актәи аихагылаҿоуп амца ахы ахьакыз. Уи аԥҳәыс иангәалҭа, ауада зегьы амца иамҽханакхьан. Лара илылшеит аԥенџьыр ала лан аҩны лдәылгара. Лан абырг абра дышьҭан, амца ианылба, даара амҽхара духахьан. Илулакгьы лан абырг далгеит, ларгьы лхаҭа ахала нас лымоуп уҳәартә иҟоуп. Зегьы лыццышә шыжәбо ицеит, ацыра рзалымгаӡеит. Абылра арцәара нас ибзасын, рус бзиан иҟарҵеит, иааит Очамчырантәи абригада, ҩ-машьынакгьы ыҟан. Иқәдырхарц аҭахын, аха ишыжәбо еиԥш, иалымҵит. Абри згәы иалымсыз ҳәа уаҩ дыҟаӡам, амҩаду инысны ицоит, иаанкыланы игәарҭоит, ицәгьаҵәҟьоуп ари аҳәара. Хыҵакырҭак имамкәа, ишыжәбо еиԥш, ашҭа нас абас дақәхеит, лшьапы хтны дәылҵит аԥҳәыс, рдокументқәа ҵәык рзалымгаӡеит, даара рыцҳара дууп. Аҩны аԥшәмацәа Витали Адлеибеи Рита Џьопуаԥҳаи ԥшьҩык ахшара рааӡеит, ирымоуп амаҭацәа. Зхатә џьабаала инхоз аҭаацәара ирымаз, ирыхӡыз зегьы еимгеимцарак иалагӡаны амца иалаблит. Аҩны ирзалымгеит аԥшәмацәа рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәқәагьы. Ишырҳәо еиԥш, аҭаацәара ду хыҵакырҭада иаанхеит. Иблыз аҩны акәзар, еиҭашьақәургылартә иҟам. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа иҳәеит, арыцҳара иақәшәаз аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шырҭаху атәы. Аиаша азыҳәан, нас ижәбоит, уаҳа хыҵакырҭа рымаӡамкәа абас еиԥш иҟалеит, иара анцәа иџьшьаны уааԥсырала нас иалҵыртә ус еиԥш аҭагылазаашьа рыман, нас иара ҿыц еиҭашьақәыргылаз ҩнын, иара нас аҩныҵҟа иара алашара мҩанызго дачқәа роума, егьиума, нас уи аганахьала, аха нас изыхҟьазаалакгьы, нас абри иара амца рцәаҩцәа ишырҳәо ала, нас иара абылра ахьыҟалаз актәи аихагыла аҟынтәи, нас абри замыкание зырҳәо убыс еиԥш иҟалаз усуп. Нас уажәы ара ҳааит, ҳахәаԥшуеит, ҳамч зықәхо аҭагылазаашьа, нас иахәҭоу егьиу ақьаадқәа еиқәыршәаны, ҳәарада, нас ауаа ду иқәхаз ауаа, аҳәынҭқарра ахадарахьгьы қьаадқәак еиқәҳаршәоит. Избанзар, ари араион ала ара ҳара иҟаҳҵо ацхыраарала ауаа рхыҵакырҭа рымаӡамкәа инхаз ауаа, нас ҳәарада, даҽакала ирызнеитәуп. Сгәы иаанагоит, нас хара имгакәа урҭ ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, нас цхыраарак роуртә иҟаҳҵап ҳәа. Мышқәак ирылагӡаны абылра иахҟьаны иҟоу аԥхасҭазы ашәҟәқәа еиқәыршәаны атәыла анапхгара рахь инарышьҭуеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.